Nyob zoo peb tsoom kwv tij yom, uas hnub no kuv ho yuav los hais ib qho uas me ntsis lus uas zoo siab thiab lus ua tsaug rau peb uas ib tsoom Hmoob uas muaj kev hlub na, pab rau peb tus txiv ntxawm uas Rhawv. Uas kuv zoo siab thiab ua tsaug kawg nkaus uas nws yog ib tus tub sab uas tau nyiag zaub uas mas lawv ntaus yam uas saib tsis taus thiab uas yam uas li uas txaj muag kawg nkaus uas nyob rau ntiaj teb no na. Uas ib tug tib neeg mas nws lub uas ntsej muag thiab nws lub koob meej mas poob loj tshaj plaws mas yog qhov kev tub sab uas mas lawv thuam thiab mas lawv ntaus na. Mas nws tsis yooj yim uas nws muab tau nws lub hwj chim rov qab los ua tus neeg li qub. Qhov no mas yog qhov uas hwj chim ntawm tus tib neeg na, mas nws tsis yooj yim uas yuav muab tau los npaum li qub, tiam sis nws muaj qee tus mas thaum uas nws poob hwj chim na mas nws tseem ho muab tau nws lub hwj chim siab tshaj qhov qub na. Mas qhov no mas yog tsawg tsawg tus xwb os. Uas kuv zoo siab uas peb tus txiv ntxawm na nws tseem uas muaj lub peev xwm na, thiab nws tseem muaj txoj hmoo zoo kawg nkaus uas nws ho muab tau nws lub hwj chim uas siab me ntsis siab zog thiab uas tseem siab tshaj qhov uas nws tau muaj tas los, thiab nws tau muaj lub ntsej muag luag ntxhi thiab nyob kaj siab lug zoo tshaj qhov uas yav tas los nws ua neej nyob tsaus ntuj nti na. Mas qhov no mas peb yuav ua tsaug nws thiab peb zoo siab kawg nkaus uas nws tau muaj txoj kev zoo li ntawd. Uas yog nej raws li nej xav, yog hais tias nws tsis muaj qhov uas nws tub sab ntawd, mas nej xav seb nws puas yuav muaj lub hwj chim zoo li tam sim no? Qhov no mas yog qhov thib ib na. Mas ib qhov ntxiv thiab, yog hais tias nws tsis quav yeeb lossis nws uas tsis zoo li ntawd, nws puas yuav muaj lub ntsej muag luag ntxhi zoo li thaum no thiab? Mas qhov no mas yog ib qhov uas txaus peb xav kawg nkaus na. Uas hais rau peb tus txiv ntxawm ntawd mas nws kuj yog hais tias nws muaj txoj hmoo zoo kawg nkaus thiab uas nws tau muaj peb cov kwv tij nyob rau Hmoob Meskas uas tau muaj nplooj siab dawb paug uas los pab tau rau peb tus txiv ntxawm no, es ho muab tau ib lub hwj chim siab me ntsis rau nws. Uas qhov no mas yog ib qhov kev kaj siab ntawm nws uas tsis muaj hnub ploj. Yog hais tias uas nws yog ib tug tib neeg uas txawj xav thiab uas thim xav uas tsis mus ua li tej ntawd mas nws yuav txoj kev no mas nws yuav uas xav hauv nws siab hais tias tiam no nws yuav pauj tsis tas no na. Tiam sis yog tias ib hnub tom ntej no uas nws ho yuav mus raws txoj kev, tsis raws txoj kev ntawd lawm uas nws ho rov mus ua li nws tus qub no ces qhov no ces ho tsis paub ho yuav zoo li cas lawm thiab, vim peb tib neeg uas paub tsis tau lub siab na. Uas ib yam li lawv hais uas qub neeg qub siab uas qub dev qub ntxhiab no mas, tej no mas uas nws yeej nyob raws peb cov Hmoob muab xam los mas yog peb cov Hmoob uas raws txhua txhua tus, txhua txhua tiam los txog lub sij hawm no uas nws yeej ploj tsis tas na. Uas kuj zoo siab kawg nkaus uas peb tus txiv ntxawm no nws ho thim xav thiab nws ho cais tau cov ntawd lawm uas nws ho tau los ua ib tug neeg zoo. Tam sim no nws ho tau nws lub uas hwj chim loj zog uas dhau txoj kev nyuaj siab na, ces nws ho tau txoj kev kaj siab no na. Qhov no mas uas peb ho muaj kev xav me ntsis los tso ntawm uas peb tus txiv ntxawm no thiab. Uas peb kuj pab zoo siab thiab uas qhov zoo siab mas zoo siab tsis txawj tas li na, uas nws tau muaj lub peev xwm lossis lub peev xwm mas tej zaum uas nws tsis muaj na. Qhov no mas yog peb cov kwv tij nyob rau sab Hmoob Meskas uas pab rau nws es nws thiaj li muaj txoj hmoo no na. Uas txoj hmoo mas los ntawm uas peb cov kwv tij nyob Hmoob Meskas uas nws tau muab nyiaj muab txiaj los pab rau nws thiab uas tsa nws lub hwj chim no. Uas li uas yav tas los mas yog hais tias peb tsis muaj cov kwv tij muaj kev hlub zoo li ntawd no ces hais tiag tiag na, uas peb tus kwv tij no, peb tus txiv ntxawm no tej zaum uas nws yuav raug mus rau txoj kev txaj muag, txoj kev poob hwj chim na. es nws yuav yog ib tug neeg loj leeb thiab neeg txom nyem mus tas ib txhis no na. Uas qhov tseem ceeb tshaj plaws uas kuv yuav hais no mas yog cov neeg muaj kev hlub thiab cov neeg muaj kev sib pab na. Qhov no mas yog qhov tseem ceeb uas peb yuav tau tsum kawm thiab uas yuav tsum tau ua. Qhov no mas yog ib qhov uas kev zoo siab thiab kev kaj siab tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no. No ces txoj kev no ces yog peb Hmoob yuav tsum kawm kom tau thiab yuav tsum ua kom tau, vim hais tias ntev los Hmoob sib thuam thiab uas sib ntsub na. Uas ib qho thiab uas kuv yuav los hais rau ntawm cov uas nws txawm cov Hmoob Nyab Laj hais tias ruam noj quav no na, uas nws yeej hais tau hais tias nws yeej ruam thiab, tiam sis uas peb tsis txhob muab tsawm ua ntej qhov uas peb tsis tau paub no na. Peb tsis txhob muab tsawm ua ntej no na, lossis peb tsis txhob muab hais ua ntej qhov uas peb tsis tau paub qhov tseeb no ces qhov no ces nws yeej yog li kuv hais no thiab, vim muaj tej cov na, nws uas nws nyuam qhuav pom kiag zaj video lossis zaj movie uas zaj uas clip uas lawv nyuam qhuav tso kiag hauv xwb ces nws twb muab los hais kiag hais tias tus no yog tus phem, tus no yog tus zoo, es tus no yog vim li cas lawv thiaj muab nws ntaus ua li no ua li no no ces tsis zoo na. Uas feem ntau mas peb cov uas nws uas nyuam qhuav tawm kiag zaj uas clip zaj uas video no mas nws twb muab los hais kiag, hais kiag tom qab uas tib pliag zaj ko tawm xwb no ces nws tsis tau paub qhov tseeb no na. Uas nws hais li no ces yuav muaj neeg ntau neeg thuam, neeg ntau thuam thiab neeg cem nws, vim hais tias nws tsis tau paub qhov tseeb no ces ua rau lawv uas cem thiab lawv thuam nws thiab uas ua rau muaj kev plaub kev ntug ntau heev na. Qhov no yog ib qhov uas peb yuav tsum tau xyuam xim thiab uas yuav tsum tau uas ceev faj, vim hais tias peb tsis tau paub tom ntej tom qab peb twb muab hais lawm no ces cov uas nws paub na thiab uas cov uas yog tus uas nws kuaj zaj, nws thaij zaj movie, thaij zaj video no ces nws yuav, thiab cov uas nws paub ntawd no ces nws yuav cem thiab nws yuav hais thiab uas lwm tus uas nws paub ntawd lawm no ces nws yuav hais, nws yuav tawm tsam koj no na, ces neb yuav muaj kev sib cav sib ceg no ces qhov no tsis zoo na. Uas cov uas zoo li no ces peb yuav tsum xyuam xim thiab peb yuav tsum hais, peb yuav tsum uas to taub qhov no kom peb tsis txhob ua li no, vim hais tias uas qhov uas sib cav sib ceg no mas ua rau peb uas muaj plaub ntug na, vim hais tias txhua txhua zaj uas video no na, ces nej yuav muab los hais thiab yuav muaj neeg comment uas yuav muaj leej twg neeg hais phem hais zoo los muaj na. Vim hais tias muaj tej zaj uas lawv hais tsis tshua yog mas muaj neeg cem thiab neeg thuam ntau kawg nkaus nyob rau hauv. Muaj tej tus hais mob kawg nkaus thiab lawv yuav mus nrog sib ceg thiab ua plaub ua ntug rau na. No ces peb yuav tsis txhob ua tej no lawm vim hais tias nws uas muaj plaub muaj ntug ntau heev rau peb cov uas thaij thiab uas hais cov uas video no ntau heev lawm na, ces peb yuav tsum ceev faj tej no. Uas ib qhov uas hais los no ces nws yeej nyob rau qhov uas tus txiv ntxawm Rhawv no na, ces nws yeej raug ntau kawg nkaus thiab muaj neeg hais ntau kawg nkaus na. Uas thiab uas muaj ntau tus ua ntej los lawm nws yeej mag li no vim hais tias nws tsis tau paub tom ntej tom qab uas nws twb hais ua ntej lawm os no ces tsis tau muaj li ntawd los nws twb hais li ntawd lawm no ces lawv yuav tawm tsam thiab lawv yuav hais nws. Uas ib qho uas cov uas mag mag ntes nyob rau cov corona na no ces cov uas kab mob corona no ces cov uas nws tsis tau muaj rau yus lub teb chaws los nws twb hais lawm no ces nom tswv thiaj li muab nws ntes mus vim hais tias nws tsis tau paub los nws twb muab tham lawm, tsis tau muaj los nws twb muab hais lawm no ces txhaum kev cai no na. Vim hais tias txhaum kev cai no ces lawv thiaj li muab nws fuab nyiaj. Tej tus twb mag mus kaw lawm, vim peb Hmoob tsis to taub tej uas nyob hauv YouTube lossis nyob hauv huab hauv cua no na, no ces peb xav hais tias nws tsuas yog hais los nrhiav nyiaj lossis hais ua kev lom zem xwb. Tiam no ces cov Hmoob uas nws hais, nws muab los uas nrhiav nyiaj nrhiav txiaj hauv uas YouTube no na feem ntau yog tsuas yog muab los nrhiav nyiaj xwb na. No ces peb xav tsis txog hais tias qhov no yuav ua teeb meem rau leej twg, qhov no yuav ua txhaum rau leej twg, lossis yuav ua txhaum teb txhaum cai uas teb chaws no ces peb tsis paub na, ces peb ua ces nws txhaum, thaum kawg ces yus yog tus ris xwb. No ces peb thiaj uas mag li no. No ces uas qhov uas video no ces kuv yuav hais rau ib tsoom Hmoob thiab uas peb cov uas tsis tau paub na thiab cov uas nyuam qhuav ua YouTube, txhob mus hais tej no lossis uas tawm tsam rau lwm tus thiab cov uas tsis tau paub na, txhob mus thaij dog dig lossis los tso uas yuav muaj kev teeb meem tej no na. Uas qhov kawg ces kuv hais qhov uas kev zoo siab xwb no ces kuv ho zoo siab kawg nkaus uas peb tus txiv ntxawm no nws tau txoj kev uas kaj siab lawm no ces zoo siab kawg nkaus uas txhua tus nws xav tsis txog hais tias uas peb tus txiv ntxawm no nws ho yuav dim txoj kev nyuaj siab no los rau txoj kev kaj siab na. No ces cov uas tau nplawm thiab tau ntaus peb tus txiv ntxawm no mas tej zaum nws coob kawg nkaus thiab nws ua ntxub na. Tiam sis nim no uas nws tau los rau txoj kev kaj siab lawm, tej zaum cov uas no nws muaj qhov tus uas khib thiab, uas qhov tus uas nws ho txaj muag thiab los muaj na. Tiam sis uas zoo siab thiab ua tsaug uas kawg nkaus uas peb cov Hmoob Mes Kas, peb cov kwv tij, cov tau mus nyob sab tid muaj kev hlub thiab muaj kev lub siab dawb paug uas los pab tau peb tus txiv ntxawm no lawm ces zoo siab thiab uas ua tsaug kawg nkaus rau ob tog no ces uas kuv tsuas los hais li no rau uas peb sawv daws pom sawv daws mloog xwb no ces ua tsaug rau peb cov Hmoob Mes Kas thiab nej cov saib sawv daws na. Sawv daws noj qab nyob zoo.